oras ne'e Parlamentu Nasionál hein hela lista komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, husi governu hodi submete ba Parlamentu, nune'e bele diskute hodi hili komisáriu foun ba KAK. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kuarta ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Ami husu ona, mas tanba ne'e kandidatu kan tenke mai husi governu. Klaru katak governu mós sei hala'o lalais iha tempu badak, tanba hatene katak orsamentu retifikativu foin tama, i iha leis lubuk ida ke sei altera, ho razaun ida-ne'e maka hein alterasaun lei KAK ninian molok atu reko kandidatu ba Parlamentu. Prezidente Parlamentu ne'e hateten, orsamentu retifikativu foin tama no iha lei lubuk ida sei altera. Ho razaun ida-ne'e mak hein alterasaun lei KAK molok atu haruka kandidatu ba Parlamentu Nasionál. Nune'e mós membru Konsellu Imprensa iha prosesu Komisaun Funsaun Públika, tanba bankada sira mak tenke hili kandidatu sira-ne'e reprezenta Parlamentu Nasionál, iha prosesu ne'e presiza tempu atu diskute hodi hili ema. Emerenciana Pinto, STL News.